Мордовиянь прявтошсо яволявтовсь Равкужонь федеральной округонь отрядонь моронь фестивалень изницятне. Кодамо мельсэ кадовсть пелькстамодонть од ломантне ды кода топавтовсь эрямос проектэсь, анок ёвтнемс Александр Данильчев. Проектэсь нолдави тевс Иволга кавто тёжат кемгавксо од ломанень форумсо Елена Дерябина МГУ-нь историянь социологиянь институтонь тонавтницянть изнясь грантонзо лангс. Пелькстамонь ютавтыцятне аравтсть путовкс, кастомс ды келейгавтомс музыкань шкинемань студентэнь отрядтнэнь ютксо. Фестиваленть лувсо тонавтомань домка программа, кона лезды седеяк парсте невтемс ёрокчинть ды поладомс важодеманть икелепелевгак. Именно оно является самым душевным мероприятием, самым ярким. Мы всегда очень рады на различных всероссийских слетах и слетах Приволжского федерального округа исполнять различные песни, петь под гитару. Саран ошов сазь студентэнь отрядтнэсэ малав сядо од ломанть. Самарань, Саратовань, Пензань, Обранонь, Пермень ёнкстнэстэ, Мордовиянь, Башкортостанонь, Татарстанонь, Чувашиянь ды Удмуртиянь региононь штабтнес совицятне. Шикарное впечатление, нас очень дружелюбно встретили, просто очень крутые люди, огромное спасибо. В Приволжском федеральном округе мы, видимо, впервые, и это очень большая честь для нас. И мы очень рады, что попали сюда. Мордовиясто Комета студентэнь тонавтыцянь отрядс совиця од тейтертне пек кенярдыть эсь важодемазост. Тяпокадемась монь тень максы паваз, монь тень изды Валдо кодышине, важабань улыбкатне синь тонь максыть энергии, тон старанда жабатнень в ответ максомс нинге сядо ламо. Минь максытяно жабатнень марто, студенттнэнь привлекаем из отряда Также минь выезжаем лия регионсо, Московской области, теть Макринень марто сынь досугсно ютавтнесынь. Пелькстыцятне невтсть ёрокчист колмо номинациянь коряс: авторонь моро, гитара марто моро, туристэнь моро ды рэпень сех вадря моро. Од ломантнень ёрокчист киньгак эзинзе кадо мельтеме, кода ваныцятнень, истя жюрисэ аштицятненьгак. Видели ночь, дежурили всю ночь до утра. Видели ночь, дежурили всю ночь до утра. Очень приятно, что ребята сами пишут музыку, сами пишут слова, исполняют слова хорошие, содержательные, которые воспитывают наше подрастающее поколение. Фестивалень весе моротнень кунсоломадо мейле таркатне явовсть истя. Авторонь моро номинациясонть изнясть Артем Климов ды Евгений Еремин Самара ёнкссто, Анна Аникова Обран ёнкссто саизе васенце тарканть гитара марто морот туристэнь морот номинациясонть. Рэпень сех вадря морыцякс кармась Марк Салмин Татарстансто. Александр Данильчев, Владимир Бертяев, Кулят.